Du aver, du büst hier de Dochter von Betten, Kredit, Gardinen un Tapeten. Hier warrt nich blots Beet un arbeidt. Jo, dat markt man. Ach nee. Ja, ja, ik heff mi dat hin un her överleggt. Dat hett mi den ganzen Dag keen Roh laten. Ach, Franz, kunnst du doch in mi rinkieken. Un dor hett se mi in't Verhöör hatt. Un dor lettst du di in de Eng drieven? Oh, en Wievervolk is di dat. Een nich beter as de anner. Man schull jo doch allens tosamen över Block smacken, jo. Wat de best. Denn laat uns glieks klore Kante maken. Sünndag is Markt. Dat ganze Wievervolk kann sik to'n Düvel scheren, wenn du man bi büst. Du weetst Bescheed, du wullt? Ja, mien Franz, ik will. Oh, Till. Ach, ji stinkt doch all ünner een Deck. Pfui. Du sleit aver Dörtheit ünner een Slag. Wullt du mi keen Opklärung geven, wat dat to bedüden hett? Erlauben Se mal, Fru Schaaf, wie snacken Se denn mit mi? Oh Gott, de Richtige maakt dat jüst verkehrt. Franz, heff ik mi verjaagt. Wat maakt Se denn hier? Dat fragen Se Herrn Kiewit man. Du bliffst. En Lögeneß rund üm mi to. Un du musst di as Lögenbock beschimpen. Ja. Beten Wahres is dor ja woll ok an, nich? Anfang. Ja, denn gifft dat blots een Medizin, de hölpen deit. Heiraten. Ik kann dat Woort nich hören, ahn dat mi allens weh deit. Oh. Hüüt mutt dat kloor warrn twüschen uns un dien Vadder. Du hest. Ik mutt seggen, de junge Mann versteiht sien Fach. Mann, dat is ganz wedder de Ole. Oh, wenn blots de Ole nu nich afspringen deit. Ach, den warr ik ok nich inpüstern. Oh, schönen goden Morgen, Fru Schaaf. Goden Morgen. Wat hier denn? Dor köönt Se sik graleren, Herr Kiewit. De weer half liek, as ik bi ehr rinkeem, man se leep direkt mank op, as ik blots wat von Heiraten sä. Harr dat denn al nödig daan? Du fallst ümmer glieks mit de Döör in't Huus. Ik verstah Se nich, Herr Kiewit. Dat is doch dat eenzigste un letzte Middel, wat hölpen deit. Se is doch glieks mit mi kamen. Wat? Se weer ok al hier? Ja, stellt Se sik mal vör. Se kann ok jeden Ogenblick wedder rinkamen. Se wull blots mal en Stoot an de frische Luft. Oh Gott, Margot. Nee, wat sünd Se doch blots för Minschen? Mal mit de Nees in de Eer, mal Piel in de Luft, as in so 'ne Luftschaukel. Morgen fröh heuer ik bi Teppich Knutzen an. Un mien Tille nehm ik mit. Ja, wi wörrn uns freuen, wenn ji noch en beten hier blievt. En beten wat drinken oder, ja, vör allen Dingen en beten snacken. Över dat een un anner, dat is immer ok ganz wichtig. Un besünners wichtig is dat över anner Lüüd. Wenn ji denn nix mehr weet, ja, denn gaht ji na Huus. Un denn wünsch ik ji en goden Huusweg. Un blievt gesund un munter. Bit nächstet Johr.